Ekkert verður af fyrirhuguðu álveri Alcoa á Bakka. Þetta var tilkynnt nú síðdegis. Ástæðan sögð forsendubrestur. Í ljós hafi komið að Landsvirkjun geti ekki tryggt þá orku sem til þarf á samkeppnishæfu verði og því sé ekki lengur unnt að réttlæta fjárfestingar þeirri stærðargráðu sem bygging og rekstur álvers á Bakka eins og segir í tilkynningu frá fyrirtækinu. Við ræðum þetta mál við Hörð Arnarsson, forstjóra Landsvirkjunar hér eftir augnablik. En Hörður Arnarsson, forstjóri Landsvirkjunar, sestur í Helga Seljan. Velkomin í Kastljós, Hörður. Takk fyrir. Við svo bara byrja aðeins á þessari, já, þessari yfirlýsingu sem Alcoa sendi frá sér í dag í kjölfarið þessum fundi með þessum hagsmunaðalum fyrir norðan. Þar kemur fram nokkuð hörð gagnrýni á já, hlut Landsvirkjunar í þessu í framhaldi af þessari viljayfirlýsingu sem var undirrituð árið 2006. Miðað við Já, það sem talað í henni og það sem síðan að koma í ljós núna með það sem að forsvarsmenn Alcoa segja, þá nú mikill munur þar á. Hvað hefur eiginlega breyst? Það sem hefur breyst, við kannski hefum ekki alveg sömu sín á að það hafi mikið breyst í raun og veru, en hérna það sem hefur breyst er það að kannski orkan sem var í bóða, byggumenn byggumstöða varjósvæðinu, hún hefur heldur dregið úr henni. Það var stór svæði Kröflu, svo var þetta vestursvæði Kröflu sem að hérna reyndist ekki vera hægt að nýta til raforkuvinnslu. En í raun og veru kannski það sem hefur breyst að við höfum gert öllum þeim aðilum sem við erum að ræða við tala við ljóst að við erum að tala um að virkja jarðhita og jarðhitavirkjunum fylgir áhætta sem við teljum að það sé eingöngu hægt að taka fyrsta skrefið sem eru 200 megavött síðan verðum við að sjá hvernig auðlindin hegða sér og hvernig frekari vinnsla á svæðinu hverju það skilar. Þetta gjörólíkt heldur en vatnsafli. Vatnsafli getum við reiknað alveg út og raunum skuldbundið okkur áður við byrjum verkefninu. Það bara ekki hægt í þessu verkefni. Býtu, að því að það var, þú talar 200 megavött núna, það var í rauninni þessari viljayfirlýsingu að gengi út frá því að þarna væri 400 megavött af virkjanlegri orku. Var þar að leiðandi svona svakalega mikið vanmat að ræða hjá þeim sem að undirrituðu þessa viljayfirlýsingu? Ég kom náttúrulega ekki að því á þeim tíma, það var ekki starfandi á fyrirtækinu þeim tíma, en ég held nú að hérna, menn hafi kannski horft til annarra möguleika líka, þetta var kannski kannski áður Bekrum alveg byggt á Akureyri sem menn voru að skoða það líka, þá var orka laus á Norðurlandi. En það ljóst... munar 200 megavöttum eitthvað síður, það er svolítið mikið. Þannig Já, en það líka sem alveg ljóst að kannski við erum ekki tilbúin að taka þá áhættu í dag, sem kannski menn voru kannski tilbúin á þeim tíma, að garantera það að öll orka sem við teljum að síðan, sem það eingöngu bara yfirborðsmælingar sem við höfum gert, sem fylgir verulega óvissa og það gerir það verkum að við getum ekki skuldbundið fyrirtækið að afhenda orku sem við vitum einhvort á staðnum. Við erum eins og að hefur sagt það við aðila sem við erum að ræða við að við erum tilbúnir að undirrita viljayfirlýsingu að ef að orkan finnst, að þá séum við tilbúnir að tryggja það að þeir fá hana. En við getum ekki tekið ábyrgð á því einu sér að jarðhita auðlind að þessari stærðargráðu sé aðgengileg. Kom þá ekkert greina hugsanlega þá að í þessu ferlíktunum að þið myndu dreifa þessar áhættu eitthvað, milli, af því að nú eru þetta Landsvirkjun þurft að taka þessa áhættu einu sér þegar þetta verið gert áður, en kom það ekkert greina? Það er mikilvægt að hafa því huga að við erum náttúrulega að ræða við fjölmarga aðala nýtingu orku á Norðurlandi og við höfum sagt það að við erum að ræða við 5 aðala sem að hérna eru í alvarlegu viðræðu okkur. Alcoa er eins og er ekki einn af þeim aðlum sem hefur verið í þeim. Þar á meðal eru stórir aðlar sem að hafa áhuga að nýta raun og veru alla orku sem er í boðarsvæðinu. Og þeim hefur verið algjörlega gert það ljóst að það dýrið sendi skrefum. Við gætum tekið fyrsta skrefi sem gæta hámarkjólið 200 megavött sem er meira segja stórt og aggressíft skref á margramati. En síðan er því frekara vinsla að væri síðan háði hvernig jarðhita geimurinn, hvernig jarðhita auðlindin mun bregðast við. Og það veit enginn. En kom það ekkert til umræðu að dreifa þessar áhættu, sem ég spurði á? Já, það er þessi aðlega sem við erum að ræða við, sem eru aðrir en Alcoa, að þeir eru alveg tilbúin að skoða það með okkur, að taka það áhættu með okkur. En Alcoa var ekki tilbúið í það? Nei, við erum að það komast aldrei á það stig. Bursið frá þessu sem þú talar að það sé ekki áhættuna virði og það hafi svo ýmislegt breyst. Er þetta ekki samt þegar á öllur á botnin kvöld, er þetta ekki bara spurning um pólitík? Nei, það er engin pólitík í þessu, þetta er engin okkur viðskiptalegs eðlis. Við sem stjórnum Landsvirkjun berum ábyrgð á rekstri félagsins og meðal annars gríðarlega miklu skuldum félagsins og við getum að engan hátt sér tekið áhættu rekstri fyrirtækisins sem að getur sett reksturinn í uppnám. Og sem það að ábyrgjast það að afhenda orku er mjög stór ákvörðun og það þarf að vera
nánast mjög litla líkur og getur ekki afhenda, annars munu fyrirtækin sem þú ert að afhenda munu gera kröfu á því skaðabætur eða afhendir ekki. En að því þú talar að þetta hafi snúist fyrst og fremst áhættuna, það kom aldrei til þess einu sinni að þið mynduð þá bjóðu Alcoa að dreifa þessari áhættu með ykkur? Það hefur komið, sem, ég ætlum ekki að fara út í dítela í því hvernig við erum okkur við Alcoa, en það trúnaðamál. En að sjálfsögðu stóð þeim það til bóða eins og öðru sem erum að ræða við. En þeir hafa semst ekki vilja það? Umræðu komast ekki á það stík. Miðað við það, það er líka talað það að verðið hafi hækkað frá því sem áður hefur tíðkast. Er það ekki líka ákveðin pólitík að ganga fram með þeim hætti að þið ákveðið að verðleggja þetta það hátt að með það sem að forstjóri Alcoa segir að Ísland sé ekki lengur samkeppnishæft þegar kemur að álverum? Já, við teljum okkur vera fyrirlega samkeppnishæft. Það sem við höfum lagt mikla vinnu að greina raforkumarkaði víðs vegar heiminn og við teljum okkur vera samkeppnishæft og við höfum verið að ljúka samningu við fyrirtæki í samræmi við okkar stefnu. Þannig að við teljum okkur alveg vera samkeppnishæft raforkuverði. En hann vísar til þess að Alcoa sé að byggja álver Kanada, Bandaríkjunum, fleiri stöðum, er það þá rangt sem hann heldur fram? Ég hef náttúrulega ekki séð þá samninga en við teljum að þetta er ekki bara send, það sem er líka að gera sig grein fyrir það kostnaðarverð okkar hefur hækkað verulega. Bæði, má segja, þeirra orkukosti sem menn voru að fara hérna áður fyrir, það voru bestu kostinir, þessi kostir sem erum núna að fara í eru dýrari. Fjármagnskostnaðar okkar hefur hækkað verulega. Svo má segja líka bara arsi með landsvirkjunar hefur gegnum tíðina verið of lág. Þannig að það algjörlega nauðsynlegt að verðið hækki og við teljum alveg að sé eftirspurn eftir þessari orku á þessu verði sem við erum að tala um. Hversu miklu hærra verðir við að tala um? Ja, það trúnaðarmál. Það svona það verið eftir við hvað miðar en við erum líka ekki að tala álvirtengingar. En geturðu gefið okkur einhverja hugmynd um það? Þetta skiptir þetta 20%? Já, skiptir 20%. Það það mikið hærra sem verið að tala núna frá því sem var áður. Ja, kostnaðar okkar hefur hækkað 10%. Við vorum hérna, okkar helsti kostnaður fjármagnskostnaður og hérna við gátum fjármagnað okkur með svona innan við 1% álag á millibankavexti. En núna þurfum við svona lánsfé okkar svona 3% yfir. Þannig að það mjög mikil hækkun okkar kostnaði sem verður að endurspeglast í því verði sem við seljum á. En þú talar um að það séu fleiri aðilar, það liggur auðvitað fyrir að það viljayfirlýsing hún rann úr gildi 2008. Hvers vegna enginn búin að kaupa hann inn orku þá síðan ef það svona auðvelt að selja þessu orku? Það ekkert fast í hendi með það? Nei, það alls ekki auðvelt að selja orku í dag, sérstaklega með ástandi í efnahagsmálum í heiminum. En sá prósess að senda undir þetta samninga, þetta að lágmarki 2 ára ferli frá því að menn byrja að ræða saman og þangað til samningar eru undir þetta. Og mjög margt getur gerst á því þegar ferli og menn geta fallið út á ýmsum ástæðum og kannski þetta sem við sjáum hérna er kannski sýnir hversu mikilvægt er að hafa fleiri neitt í átni í eldunum að vera að ræða við nokkra aðala eins og við erum að gera. Og við erum sem að ræða við 5 aðala sem eru í alvarlegu viðræðu okkur. Það ekki ljóst hvort við náum að ljúka þeim samningum. Það kannski fyrst og fremst ástand í efnahagsmálum heimsins sem við hefum áhyggjur af. En það eru þó nokkur aðala sem eru komnir langt í ferlið og við bindum vonum við það að takast að ljúka því. En nú eru þetta mikil reiði á Húsavík og já, reyna víða land yfir þessari stöðu sem upp er komin. Húsvingar upplifa margir hverju þannig eins og þeir hafi hálfpartinn bara verið fíflaðir. Hvað finnst þér skilur ekki að vissu leiti þeirra áhyggjur af þessu? Með þau hversu langan tíma þetta búið að taka? Já, við höfum alltaf komið mjög hreint og beint fram í þessu máli og bara tilkynnt það að við værum að ræða við fjölmarga aðal og við höfum aldrei gefið það í skyn. En hafið þið gert það? Því að þú þóðum sem nú gendilega þú sko að þá gerði þið ráð fyrir því 2006 að það verið hægt að virkja 400 megavött. Þið treystu ykkur núna í helmingin af því. Það er nú ekki alveg. Það virkar nú alltaf ekki mjög traustvekjandi. Viljayfirlýsing 2006 var náttúrulega mjög gróf. Var ekki talað afhendingartíma og annað þess háttar og þetta sem menn voru að kanna svæðið þá þannig að nú vita menn sem meira svæðið. En við höfum aldrei gefið það í skyn að við varum nálægt því að ljúka samningu við Alcoa. Aldrei. Þannig að það er ef að menn eru vonsvegnir gagnvart því að þá er það gagnvart einhverjum öðrum en okkur. Forstjóri Alcoa var í viðtali í fréttastöð 2 án þar sem var spurður út í það fjármagn sem þeir hefðu verið búin að leggja í þetta verkefni og talað 2 milljarða. Það var eitthvað tala sem var fleikt fram. Hann var spurður að því hvort að þeir ætlaðu að sækja eitthvað því fé aftur til ríkisins. Telur hann þeir eitthvað möguleika á því? Eitthvað endurkröfu á ríkið varandi eitthvað að þessum fjármunum? Nei, ég heldur hann ekki endurkröfu á ríkið, en það eru samningar bæði við Landsvirkjun og Landsnet
þar sem þeir geta óskað eftir endurgreiðslu ákveðnum hlutum. Hversu mikið það? Hjá Landsvirkjun það 300 miljónir. Og það eitthvað svipað hjá Landsneti? Ég heldur þið svipað upp hjá Landsneti, já. Þannig að það 600 miljónir sem að það þarf að endurgreiða þeim núna? Já, sem að nýta, það að hluta á undirbúningskostnaðnum sem að hérna, það var þáttaka þeirra í undirbúningskostnaðnum að þegar við náttúrulega, ef við seljum þetta öðrum að þá náttúrulega nýtist það á sama hátt. Enga síður svona í lokin, hversu, já, hvenær heldur það eitthvað skýrist varandi það hvort og þá hvenær verður virkjað til einhverjar, já, til þess væntanlega að koma að fóta einhverju atvinnustarfsemi á Húsavík? Já, nú þegar eru byrjaðar framkvæmdir, sem við hefur verið í boranum að aðstöðusköpun á Þeistareykjum í sumar og við bauðum út fyrir nokkur mánuði síðan, þá bauðum við út sem hönnun virkjanna, þannig að það er hérna stórt ráðgjafaverkefni sem tvær íslenska verkefnastofur eru með, 3 milljarða verkefni sem er núna komið í gang. Við erum sem að það hefur ekkert breystu raun og verið hjá okkur gagnvart Norðurlandi, sem við erum með viðræðum við þess að 5 aðila, það er viðræðar ganga ágætlega, það er þó ekkert í hendi, ég tek það skýrt fram og við hérna vonum að þær skili árangri. En það verður að koma í ljós hvernig ástandið þróast í heiminum, hvernig það verður, en það er raun og veru þessi yfirlýsing í dag breytir engu áform okkar á Norðurlandi og er raun og veru ekkert sem koma okkur á óvart. Takk fyrir komuna í Kastljósið. Takk.